Саха Республикатын целевой үөрэхтээһинин салаата дойду үрдүнэн 60 үөрэх салаатын кытта үлэлиир. Исписэлиистэр бэлиэтииллэринэн оҕолор ордук Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга хото туттарсаллар эбит. Бу үөрэхтэргэ туттарсарга анаан баал эбэр кэккэ күрэхтэр буолаллар. Бу кулун тутарга Хүрбүбү иһигэр республика үрдүнэн олимпиада буолаары турар. Ол биһи министерствебит иһинэн ыытыллар. Ол туохпутугар хамыһыйаҕа кэлиэхтээхтэр тас дойду тас бу республика тас өттүттэн бу үлэлэһэр үрдүк үөрэх салаатын преподавателлара, деканнара. Биһиги түөрт площадканан ыытааччыбыт. Быйыл 14-үн олимпиадабыт буолар. Онно Бүлүү бөлөх районугар Заречье диэн баар куорат иһинэн уонна туох дистанционно эмиэ хоту дойдуларга буолуохтаах. Быйыл иккис сылбытын дистанционно ыытабыт. Манна оскуоланы бүтэрээччи туттарсаары сылдьар куоратын, үөрэнэр сирин салаатын талан баран тест быһыытынан тургутууну ааһар. Түмүгү 15 кииттэн турар хамыыһыйа бэрэбиэркэлиир. Олимпиада түмүгүнэн көрдөрүүтэ үчүгэй буоллаҕына, сайынын тутар хамыыһыйа кэлэн биир кэлин экзаменин түмүгүнэн күрэххэ кыттар. Уопсайынан туох баар үөрэҕи бүтэрээччилэргэ, выпускниктарга барытыгар наадалаах курдук, потому что ким баҕалаах ол кэлэн, ким центровузка киириэн баҕалаах оҕолор кэлэннэр бэйэлэрэ манна бэйэлэрин кыахтарын холонон көрөллөр буоллаҕа дии. Бу биһи каникулду имитэр ыытабыт. Куораттарга манна буолуоҕа. Ол быһыытынан дьэ оҕолор бэйэлэрин холонун көрөн, бу мин бу исписээлинэскэ сөптөөх тестирование аастым туһуохту диэн эмиэ бэйэлэрин бирибиэркэлэниэхтэрин сөп. Бааллара хапсыбакка хаалбыт оҕолор докумуоннарын ылан атын үөрэххэ холоноллоругар табыгастаах буолун диэн тутар хамыыһыйа бэс ыйын сүбэ бэһис күнүттэн от ыйын алтыс күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Саамай табыгастаах үчүгэй үөрэх ньыматын булла дии саныыбын. Оҕону үөрэхтээһин уонна специалист быһыытынан республика бэйэтэ ылар буоллаҕа дии. Бу оҕолор уопсайынан төрөппүттэригэр даҕаны чэпчэки курдук үөрэххэ барара кэлэрэ проеһа биир сылга биирдэ төлөнөр. Олоруу проживание харчыта эмиэ бэриллэр уопсай киэнэ. Стипендия үчүгэйдик үөрэнэр буолла стипендия төлөнөр. Онтон бастакы курска киирбит оҕолор саҥа дьылга дылы базовый стипендия ылаллар. Целевой программанан киирбит оҕолор үлэ көрдүүр түбүгүттэн босхолоноллор. Ол курдук үөрэхтэрин бүтэрээт, эрдэттэн ууруллубут үлэ миэстэтигэр ананаллар. Карина Семенова, Павел Пахомов, Саҥа күн.